have the result of the biopsy. Yes? That looks not good, okay? Na momento ku bo risibí e resultado di e diagnóstiko, no ta tur ora e notisia ta lokual ku bo a spera. E por ta alentador, pero tambe por ta asina ku a detektá un tumor. E ta inesperá, e ta dal duru, pero bo no ta bo so. Dios, duna mi forsa pa mi biba. Dios, duna mi forsa pa mi tra. Trahando duro mi por logra hopi. Yudando mi pais p'e progresa. Dios laga mi bira independiente Si mi sa bon ke lo nifiká Mi tin ku tra, mi tin ku ba Mi tin ku siña koperá Si no mañan ta mi mes ta mal pará. E importancia di e departamento di radiologia a cuminsa for di aña diesocho noventa i sinku ora nan a descubri e rayonan X. Anto for di e tempo e bini awor aki bo no por pensa ningun hospital sin un departamento di radiologia. Het werk van de radioloog en het werk op de radiologie zelf, dus ook met de andere mensen erbij, dat, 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 dat zit hem erin dat wij eigenlijk centraal staan in heel veel processen van het ziekenhuis. Dus heel veel patiënten komen bij ons langs met heel veel verschillende aandoeningen. En het mooie ervan is ook dat de technieken die ons ter beschikking staan om de mensen te helpen, die gaan zo hard dat, dat we echt steeds meer kunnen doen. Dat is het mooiste van het vak, vind ik zelf. Aki nan na entrada di parkeergarage mi tin ku tene na kuenta ku kosto ku traha optimal. E ta un parkeerplaats full outomatico. Ora bo drenta bo ta yega pa bo ranka bo karchi pa bo bai bo onderzoek ku bo ta bin hasi na CMC. Den nos parkeerplaats por tin 621 parkeerplaats available. Na e momento ku bo ta drenta parkeerplaats ya bo ta tene na kuenta e pida parti ku si bo ta bai parkeer òf ariba òf e pida parti djabou. E pijlnan ta indiká bo, dus nos tin par di lus ariba, si bo hisa kara mesora ku bo drenta parkeerplaats, ta indiká bo presis unda bo tin ku parkeer, sea ariba òf abou. Ora nos ta drenta parkeerplaats i skohe e kaminda di parkeer, nos por tene na kuenta ku nos tin ku parkeer na e parti kaminda ta pretu indiká. Respetando e pida parti kaminda tin parkeerplaats pa invalido tambe i semper tene na kuenta ku bo ta parkeer na e parti pretu, esei ta un kos sumamente importante. Teken aki bo tin ku keda kuné den bo poseshon tur momento, na e momento ku bo ta bai hasi bo. Control of bo a bin haci bishita, si esaki ta bo entrada y salida di parkeergarage. Esaki bo ta usa na momento cu bo bin haci un control, esaki lo bay worde valida pa bo por sali fecha e parkeergarage of na momento cu bo tin cu bay haci pago, bo ta paga na un dje tres instancianan di parti di pago di CMC. E kamindanan di pagonan ta simpel, nan ta unu na e parti di registrashon, bo ta yega esei promé, esei ta esun básiko ku normalmente sa wòrdu usá. Bo ta yaba ku un otro na e piso number unu, nèt banda dje lef, i mesun kos na e piso dos, banda dje lef. Hopi importante ta pa nos tene kuenta ku nos no ta e úniko usuarionan di e hospital aki. Na CMC nos tin mas ku 20 spesialismo den kas. E tim di profeshonalnan aki lo kana e trayekto ku bo i konsultá e opshonnan ku ta mas mihó pa abo huntu ku bo. Na momento ku un pashènt bini su sita di poliklínika e tin mester di trese un identifikashon válido, un prueba di su seguro i su kartanan di dòkter. Pa muchanan menor di diesdos aña mester trese un prueba di kranshi, por ta familieboekje, pasport òf uittreksel. Pa e pashèntnan di SVB nan mester tin un verwijzing válido, esaki ta un verwijsbrief ku dòkter di kas ta manda via di nos zorgportal di SVB. Kòrda ku bali di registrashon sentral na piso sero ta rekerí pa bo presentá e siguiente dokumentonan, ID bálido, sea pasport òf sédula, no reibeweis. Pa mucha ku no tin ID ainda mester trese un prueba di kranshi. Tambe un prueba di seguro, sea karnèt di SVB òf un karta di garantia. Un karnèt di CMC i si bo no tin esaki ainda, bo por trah'é na e momentu ei. Karta di referensia, verwijsbrief. Kòrda konfirmá ku bo dòkter di kas ku el a manda e karta di referensia bálido pa CMC por registrá bo. Pa e lista aki, referí na cmc.cw. Si bo ta bin pa wòrdu hospitalisá pa mitar òf mas dia, bo por sigui dirèkt pa e departamentu konserní. Endoscopie ta mesun cos, la diferencia ta si ta parte di ariba o parte di abajo. Ora que nos ta papia di parte di ariba ta gastroendoscopie, si nos ta papia parte di abao ta colonoscopie. Ok, pero si ta importante pasobra tin bia ta a endoscopie. Ta mesun cos, pero ke ta pasa? E procedura ta bay mesun cos, pero nos ta bay diferente caminda, no? Ariba o abao. Ora ke nos ta haci gastroscopie, nos ta bay parte di ariba, nos ta evalua esofago, estomago y parte di tripa fini. De ta depende loke nos ta haya, nos por haci entonces un par de biopsias, nos por wak si ki afectacion, ki grado di afectacion tin, si tin algun esker, si tin alteracion di movicion, si tin algun otro cos ke nos por identifica pa nos por comensa algun tratamento o pa nos por haya algun otro test complementario, ok, ke por ta di mesun dokter di gastroenterologie o por bay cu otro dokter especialista tambe, pasobra generalmente nos ta un ekipo multidisciplinario, nos tin mester di haci algun par di test por ta di radiologie, si nos ta toma e biopsia nos ta bay cu dokter di patologie pa nos identifica e origen di malesa, no. Dentro di malesa nos por haya malignidad o nos por haya algo benigno y ta depende di situacion aynan ke nos pa nos por decidí ki otro kos nos tin ke hasi. Mesun kos ta di tripa. Nos ta bai identifiká si tin algun lesion ke por hasi alguna stenosis, si ta hasi algun, si tin malignidat, si tin infekshon, si ta algun enfermedat autoimmune también nos por haya algun inflamacion di tripa. Aynan nos tin ke toma biopsia pa nos por wak exactamente e origen di malesa. Kolonoskopia ta un tèst ku e pashèntnan di primordialmente mester tin un un kolon, nos bisa un tripa limpi. Ta un prioridat pasobra si e no ta limpi e tèst no ta suksesful, tantu pa e pashènt komo pa nos mes pa nos por duna nan un un aklarashon riba nan kehonan. E tin ku haña un resèpt den e kaso aki ku un laksativo. Nan tin ku bai bebe, ta den kaso di dos liter, pero ta adelantá ku dos liter mas di likido kla pa limpia e tripa. Ta hopi importante pa esei ta hopi duidelijk pa e pashènt ku si esei no ta bon tumá, e tripa ta keda shushi i bo no ta haña aklarashon di bo kehonan i nos no ta mira. Kiko ta e motibu ku bo tin ku hasi e tèst? Den e kaso aki nos ta instruí e pashènt kon e tin ku bebe. kiko e tin ku kome, anto na ki momento e tin ku kuminsá i kaba with e preparashon. Ora e hasi esei òf si e no ta komprondé, semper e por feedback. Dus si ta den siman e por yama nos na departamento i nos triage zuster semper ta splika atrobe kiko ta e pasonan ku e tin ku hasi. Algun rason ku un pashènt por bin departamento di radiologia ta trauma, esei ta nifiká kibra man, kibra pia, etcetera, etcetera, echografia, esei hopi bia pa nos wak nieren, lever, igra, i tambe nos tin MRI ku ta awor aki hopi hende lo ke hasiel, ku ta pa nos wak si nan tin hernia, por ehèmpel, òf kualke otro malesa serebral. Kern is beeldvormend en dat kunnen we doen met een CT-scan, met MRI-scan, met röntgenfoto's, echografie, angiografie. Dus dat, dat, dat laatste is het afbeelden van bloedvaten. En dat is onze basis. Nos afdeling di dagbehandeling e ta haña hopi diferente pashènten. Nos tin pashènten di OK, e ta un kos chikito. Nos ta haña hende mester un ESCP, e mester un scopie, e kisas un un endoscopie of un gastroscopie, bronchoscopie, kisas bo mester haña sanger, kisas bo mester medicatie. Dus tur, ja, tur specialista eigenlijk e ta bin serka nos nos afdeling, anto nos afdeling e ta hopi diferente, e ta hopi hopi dushi mes. Dor di e zusternan di dagbehandeling, den cual nan ta bay, nan ta haci tur nan controlesnan, nan ta check tur medicamento cu tur cos ta na ordo, cu nan ta di prepara pa e test. Anto despues pone riba un cama y haci e pone un lock si ta necesario naturalmente, pasobra nan ta cu haña sedante. Y despues nos ta yama di e kamer pa e pashent wordo admiti pa nos por haci e test. Un pashent di dagbehandeling e mester wordo opgenomen. E por bin mes ora na pisa dos di dagbehandeling e no mester registra mas, want e tabata registra. Anto e mester melde na e secretaresse, e tin dos secretaresses na e wachtruimte. Anto e ta bin serka dje, e ta vink e bo nomber aan, anto despues e ta yama mi of mi un di mi coleganan. Anto nos ta buska e pashènt na nos afdeling di dagbehandeling. Nos ta hasi e biopsia kinan, nos ta bai ku patólogo, nos ta envia e muestra i kla e ta un parti importante di diagnóstiko tambe pasobra ta dependé di sorto di material ke nos a toma e diagnóstiko pa nos por wak si tin malesa o si tin algun otro problema autoimun, infeksioso. So si tin algun ta depende di sorto di material nos ta duna un tratamento pero e ta varia no diferente malesa diferente tratamento semper nos tin mester di un biopsia ora ke nos ta toma e biopsia tin ke bai un laboratorio ke ta bai ADC nos ta traha hunto kune y nos ta warda entonces e resultado. Nos por papia también si nos tin algun duda o nos ke papia un tiki mas riba di informacion di pacient, nos ta yama directamente e colega di patologia, e doctor di patologia pa nos por papia un riba mas y asi e doctor sa ki tin ke busca, no? Tin bia tambien ta importante e relacion entre diferente doctor pa nos por yuda mas e paciente, no? Mi a skohe e spesialismo aki pasobra ta un kos hopi kompleto. Nos ta papia ku pashènt, nos ta hasi prosedura, nos ta sigui e pashènt, nos ta wak komo nos por yuda e pashènt pa keda mas trankil, pa nos por mantené e kontakto ku e pashènt. No solo ta un kos di hasi un prosedura i laga bai i bo no ta wak e pasiente mas. Nos ta gusta. Identifiká e pashènt, malesa kuné, papia riba tur kos. Nos ta hasi un relashon médiko-pashènt ke ta hopi bon. E ta krese un kon profeshonal i kon persona, no. Nos ta nos ta ke yuda hopi e pashènt, no. Esta mi ta pensa no ta solo di stoma, no ta solo spesialidat di gastroenterologia ta tur dòkter, pero e kaso di gastroenterologia ta hopi bon pasobra nos ta. Nos ta sigui e pashent, nos ta hasi prosedura, tur prosedura por tin komplikashon semper si ta bèrdat, pero nos ta hasi ku hopi kuidado, nos ta buska semper e. un update di tur malesa di tratamentu pa nos yuda e komunidat. Na dagbehandeling e ta diferente di short stay nos na dagbehandeling nos tin un kamer di seis persona anto dus bo ta pensa e ta hopi druk pa un pashent bo mester pensa bo ta haña un operashon anto bo tin hopi soño bo tin dolo bo no ta gusta hende ta all around bo dus nos no ta laga bisita na e dagbehandeling. Di short stay si bo por, anto e ta dos bia di dia bo ta haña bisita. Pashente ta bin na dagbehandeling, e ta hopi importante. Pashente di OK e tabata bin na anestesia, anto e ta haña un formulario ku tur instructies. Nos ta puntra e pashent, want tin bia pashente no ta tende of hopi nervioso, anto e ta lubida bijvoorbeeld e mester a tin gel nagels, Anto bo mester kita, bo no ta kita of bo a lubida of ya bo tin riba den e nagels e ta hopi hopi belangrijk e ta kita doordat bo ta bay un OK anto e mester un meter riba bo dedenan anto e anesthesist mester wak bo tin hopi bon zuurstof riba bo curva dus e ta echt hopi importante e mas importante. Tambe hende mester pensa nos CMC e tin 220 volt dus tin bia e ta bin sin cu un ladronchi anto bo telefon ta baha bo no por yama hende pa busca bo dus e ta di dos hopi importante informacion. Momento cu e persona tuma e number pa bin radiologia e ta djis sinta warda pafó dilanti dje pantaya pa mitad di ocho ora e number sali e por cana bin paden serka nos. E papelnan cu nan tin cu trece ta nan karchi di seguro medico, nan pasha di CMC y e papel di dokter si nan ta bini for di un huisarts of for di un otro dokter cu no ta registra den nos sistema di JICS. E protocol pa haci un cita e ta di dos diferente manera. Tin sita ku nan por yama via telefòn i traha e sita i otro sita ku nan tin ku bin personal pa nan traha e sita pasobra nan tin ku haña preparashon. E preparashon ku nan tin ku haña lo mi duna un voorbeeld manera un CT scan e persona ta bin serka nos i nos tin ku hasié sierto preguntanan manera por ehèmpel si e ta alèrgisch na e kontrastvloeistof ku nos ta bespuit den e adernan asina e órganonan den e kurpa ta sali mas visibel. Si akaso e persona ta alèrgiko. Eur e tin ku haña un voorbereiding serka nos pa evitá e haña alergische reactie. Mi tin gana pa pueblo di Kòrsou sa kiko tur nos ta hasi, pasobra hopi bia hende no sa kuantu kos ta wòrdu tuma lugá riba e departamento aki. Nan ta pensa ku nos ta saka potrèt di ta bisa algu, un man, un pia, un kabes, pero nan no sa ku nos ta habri ardunan, por ehèmpel, òf juist sera ardunan, por ehèmpel. Niun di eseinan nan no sa, anto ta bon pa nan haña sa. Het belangrijkste dat mensen moeten weten over het werk is dat wij eigenlijk beeldvorming doen van het hele lichaam. Dus alles wat je kan bedenken kunnen wij, kunnen wij op de foto zetten en wij kunnen beoordelen wat er dan aan de hand is. Nos ta traha ku diferente mashin den radiologia. Por ehèmpel, mashinnan ku ta usa rayo X, mashinnan ku ta usa ultrasonido, mashinnan ku ta usa magneet. Kada unu ta krea imágen pa nos por detektá kiko e pashènt tin. De technieken die we hebben zijn erg bovengemiddeld, want je kan niet, je kan gewoon niet vragen van een ziekenhuis om de allermodernste technieken op alle gebieden in huis te hebben. Dat is, dat is, dat, dat is, dat is nergens ter wereld. De uitdagingen in het werk zitten niet alleen op het financiële vlak, want dat mag algemeen bekend zijn dat dat voor iedereen een uitdaging is. Maar het zit hem er ook in dat wij willen insteken op het voorlichten van patiënten. Bijvoorbeeld wij, wij, wij zien heel veel patiënten die in een heel laat stadium bij ons komen en dan is het met heel veel moeite nog iets te doen. Maar als dan de mensen die uiteindelijk geholpen zijn niet goed weten wat ze daarna moeten doen, ja, dan komen ze snel weer terug. En daarin is een enorme winst te halen. Importante ta pa un persona hasi su tèstnan pa e por haña sa si e tin un òf otro malesa. Mi ke separá dos senario. Unu, bo tin kaba keho, anto bo ta bini serka nos pa nos por saka afó kiko ta duna bo e kehonan ei, òf bo ta bini solamente pasobra bo ke screen, laga nos kue den un kaso di mamografia. Bo ta bini, bo ta bisa, ok, mi ke hasi un mamografia pasobra mi ke wak si mi no tin nada. Hende ta bin ku un parti kaminda ta delikado, kaminda tin tristesa. Tin otro ta bini den pida parti kaminda nan tin legria, juist pa tene un bon notisia. Pues pa nos ta importante semper tene na kuenta ku esaki, ku no ta nos so ta usando CMC su hospital. Het mooiste van het vak, en niet alleen waarom je het bent gaan doen, maar waarom je het wil blijven doen, zit hem er ook vooral in. Ik heb het al gehad over de, de, de technische ontwikkelingen die heel snel gaan en dat dat heel mooi is. Maar wat ook mooi is, als interventieradioloog kun je mensen echt heel goed helpen. En wij kunnen zoveel doen dat wij zelfs onze collega-specialisten van andere disciplines moeten bijpraten over de mogelijkheden die we hebben. En daarin is ook nog een winst te halen hier op het eiland. Echt de bewustwording van wat een afdeling radiologie allemaal kan doen. Wij zijn ervan overtuigd dat dat echt de gezondheidszorg ten goede komt. Ser un laborante pa mi ta hopi importante, interesante, ta p'esei mi tin 33 aña einan. Mi ta yuda e dòkter pa yega na un diagnóstiko i tin bia terapeutiko pa yuda un pashènt. I mi ta kontentu ku mi trabou por yuda pa un hende por bira bon òf pa nan por yega na sa kiko e tin. Mi ta gusta mi trabao bo sa hende ta bin na un hospital e ta hopi nervioso e ta spanta e ta hopi druk riba dje e tin stress anto langzamerhand bo ta papia ku e pashentenan bo ta sirbi ku humor anto bo ta mira tur e stressnan e nerviositeit e ta baha anto hende ta wak bo ku wowo grandi pero langzamerhand e ta e ta mucho lief. Anto ya, bo ta bo ta mustra hende ta ègt kontentu. E regalo di mas presioso ku nos tin. Nos ta sirbi bo ku hopi amor, speransa i fe. Bo konfiansa i rèspèt ta kuminda pa nos alma. Danki pa kompañá nos den nos kas i konosé bida tras di kortina. Dios, duna mi un bon ortografia.